Todos estos Nissan que vienen turbo. Voy a enseñar cuál es el problema cuando no le hacen los mantenimientos requeridos, usan gasolina regular y no le hace el induction service. Mira, a ver si se puede apreciar eso. A ver si puedo, a ver si puedo hacer algo para que se vea. Está incomodito. ¿Lo ves? ¿Ah? Carbonizada. Mira, lo más que puedo hacer. Es completamente carbonizada. No puedo darle mucha luz, tengo el celular aquí en medio, pero si se dan cuenta están carbonizadas. Supone que a las 30.000 millas un carro turbo direct injector tú le hagas un endorsement service, que es para limpiar el sistema de que tenga que ver con gasolina y válvulas, admisión. La gente lo ve caro y dice no, está muy caro, pero mira lo que pasa, le sale el doble, el triple. Que sacar el intake, dañas el sistema. No he sacado los inyectores todavía, que deben estar también así de lindos. Le estamos dando este aditivo por ahora para limpiar las válvulas, a ver si no hay ningún problema con el sistema de asiento de la válvula y eso. Pero pues así, eso es lo que pasa cuando no le hace los mantenimientos a los carros. La gente cree que uno le cobra, o la persona que le haga el mantenimiento le cobra por robarle a los chavos. No, no es así. Se le cobra para que el carro funcione a las 100.000 millas, funcione como si tuviera 20.000 o 10.000. Si tú le haces un carro, cualquier carro, tú le haces a las 30.000 millas o a las millas requeridas que requiere el dealer, los mantenimientos que lleva, tu carro va a durar. Ahora, si no se lo haces, al fin y al cabo vas a tener que gastar el triple o 4 veces más de lo que pudiste haber gastado cuando te dijeron que tenías que hacer el mantenimiento. Así que, por favor, el carro es el que lo lleva al trabajo, el carro es el que lleva a su familia a los sitios, el que lo lleva a pasear. Pongan de su tiempo, hagan lo posible para que después no tengan que estar. No pudieron hacer el mantenimiento anteriormente. Tal vez porque no tenían los chavos, tal vez porque no veían muy caro, tal vez porque no querían. Pero, mira lo que pasa. Ahora tienen que buscar los chavos de donde sea para poder arreglarlo. ¿Ves? Así que por favor,